Dongmokak Police Station ke parlo parokwa outpost angkang pinyadap theang prin prele porphai plia por malom arniwang den arong along Chek kachojor atuma phan nogong anat pen kewang ihum line truck kapatong tekang ajok adim along amat bangkethom apran damjuilo lapen inut a hearing tang rak pen arenga hu sonanglo pinyadap prin prele por malom den arong pen parokwa atwar pi adakalong kedo samding be arong atung along kai ke Chek kachojor ver atum bang plia phan nogong ahin pen kewang line truck men kapatong tekang pirajok adim along amat bangkethom apran damjuilo lapen inut a hearing tang rakpen arenga hu sonanglo apran giram joya bang pu bangkethom atum laki karlitang biren ingti arta ningkan ingkora troxy karlitang lun se rongpi arta ningkan phokebra pho lapen karlitang sarthetimung arta ningkan plikep so se pusi tang thekpon halapuare ingke so dhon sing teron arta ningkan thongkebra hinia banga phanse tami tong se kopen dokmoka se kilanga hem anpali damlo bonta areng ke so ahir kang tang thukpi ga jok dokmoka se kilanga hem along pen kaprega dim se kilang jia phan toy pon thulo cardbom kabing life kilang rapon non nilitum denarong pen parokwa labang so iti adat labang so national highway long sidolo ningdu galam mabeta nilitum kabing life kilang rapon pachini pon itu mala lo niliti non la iti tang arpum bahini dolo alang litum ke tongklok asor pasipu alang litum ke Chek jong doi jot si alang litum bepar beha la puson si api so cupang reng la puson lo alang litum ada prang jirlo por ada prin prile por hute alang tum Chek nang doi dun pol dak par kwa hiti long ana bangso Chek nang chojor dun po la son si alang litum hemari chubuche la puson si nang du bong stami ning du glam peda da prang alang litum baji photo baji trok ne por la bangso la alang litum prin prile por alang tum Chek nang doi bom hut ko pietrak tong kapatong tekang one bahini phanke dangma siapran damjilo pen inu bangke non ke so chelang je phalang dero hospital long sipono nanili phike alang litun la dead body ki ponje phalang litun non sisik bom lo dak parokwa police outpost atum bangsi non matke labang so ko PPC alang tum mane police ahin PPC claim nei mala bang so non apu alang litun claim bom non alang li kaya sa buralo la inu kiti lo ta sa buralo si la pisi aju pona malo de gri non ki photo ala ni ba chi le ni ta inu ke malo ala ke kan ga ya ko le ta de ko ala no sa te non kiti lo ke mama lo nani solo amengo solo ni beren singki ata kondo ko ata ba ni TikTok te de Bang solam Dongmokak Police lapen parokwa outpost atum adimalong anpali dunsi bangkethom apran kiram joy abang phuatum aphan postmortem aphan Dipu Medical College and Hospital along ansi pondetlo halapuke patong tekang vek alaina truck aphana bangki madu dak ki thek dunlong bang avedera jok neb ingnang dunlong ledelo bonta un anpen ki neb dunji aphan bor ipo pusi raikom saikhi atum pen lamchak chipipon News report Bikram Teron Karbi Anglong Live